Aphrangsi Public TV Karbi Anglong kelang arat do-an aphan tame kardom pajir-iklo. Lapen non neli kedo Den Arong ahavar, Den Arong pen Tebokhet, Inglongkri Bingsu Terang arong, laso arong Langtangdung pen an adon aphai do. Lasi pini labangso arong neli nanghumri-iklo. Lapen non dak neli kedo abangke tu paklang tha. La hem ta kangdumpo anparta. La terni pen non asapso dik hem kangdumpo. Lasi non ladak hemtun atum aphan neli lamthe theni karju ponji do. Lasi non lapu alangli, alangli men than-ik tha. Neli men abangke Budhoram Ronghang. Neli sarbura Sarlitang Bura Ronghang, lapen neli sarpi Sarlitang Tari Teronpi. Neli rong ke la Inglongkri Bingsu Terang arong, Den Arong. Tapi alangli hem Langtangdung aputhak nangli pilo Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen mati MAC mati EM Ritesh Enghi aphan pilo chiningripo lapen dak ilitum Bhalujan amondol aphan pilo chiningripo? Neli hem pen chiningri alam abangke non patumi pen chiminmi pin labangso arve lapen suri sitame jutang thang chiminmi pin laso arve nangjanglo. Neli hem abangke lang athe vanglo. Lapen non jo tangdunde, mane la hempi sitame monit monthom bak siklanglo. Jo lang-ik tha la, laso hem kangdumpo. Non pinong ave jo arve janglote hem tame kangdumpo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong kethe keding atum lapen labangso area mondol atum tame nanghumri tame. Jo paklang tha cameraman. Ai pini jo kangdumpo lapen lapu abangke kevang atovar lo jo. La kevang atovar tame ingdum-etlo. Labangso ahavar patumi hejong chili kevar atum tame do. Lasi laso chili tame lang ingdum-etlo. Lapen non ke laso chili tame moi-etlo. Lasi laso aputhak tame laso Bhalukjan kepuri amondol atum prapjin pen nanghumri tame lapen nanglang tame. Lasi lamthe arju pon thulang. Labangso area patumi hejong chili kevar atum tame do. Lasi mondol atum nanghumri nang ba? Humri lelang non ke theklong lelang. Humri le apot ke. Tangte nangli hem kesung keboi non pi angthek dolo? La kecho kehormu, kejun hormu. Kecho kejun hormu ke non mati ave ason mo jo. Nelitum tame ate avedet ahemtun ko. Lasi kadure ason no. Lasi neli ahin pen chiningri ke Karbi Anglong Autonomous Council dak Nomati homosti pen chetoidun kachinghon Ritesh Enghi sar ke hai pen chiningri lo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachingki me nai a CEM kachinghon nai, ilitum kachinghon nai a CEM sar ke hai pen rong hai pen chiningri lo. Nangrap tha pu athipi pen chiningri ahin pen chiningri. Lalo alam ke pinong ave jo lote labangso hem kangdumpo. Lasi kecho hormu mate ilitum Karbi atum ke hako pen tame an masi kecho isi. Lasi ilitum ke cholong thekthe kheti bati si choklem apotsi. Lasi ilitum non mat ke sok sang tame kelongji aphan sungkrungpo. Lasi prapjin pen labangso ahavar atum nanghumri tame. Lasi non neli lapu laso hem kangdum ahemtun vek tame neli nanghumrilo. Lapen tovar tame neli alo ya ikin lo. Lasi pini labangso arong neli nanghumrilo. Lapen ketheklong pen tame isi ningduklo. Lasi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum lapen Nomati MAC mate EM Ritesh Enghi aphan tame labangso arong along nanghumri asonte me-ik sanji lapen ladak adon puchak kali, adon kaprek kaprek tame dolang lapen hidi longle tame sai katiki adim tame chili kevar adim puno lapen akaprek kaprek adon atum tame chili kevar pen kanahok ma dopiklo. Lasi labangso arong prapjin pen nanghumri asonte me-ik sanji. Lapen nangli ahin pen kopilo chiningripo laso aputhak? Prapjin pen nanghumri serak asonte me-ik sanji tong chiningripo ma? Prapjin pen nanghumri serak nangji pusi neli ahin pen chiningrilo. Ate laso keboi kesung mang neli tame sunglo. Athe non ke nelitum ke kecho kejun hormu tame kadure dokoklo. Tanglo churi cholamji, kedamji pusitame nelitum abang ke non mang upai avedetlo, asoi avedetlo, lasi prapjin pen nangrap asonte pusi la Karbi Anglong ke ding pen sami chiningri. Jo laso ahemtun along tame lang abang ke kejun kenangsot bon tame dongkol tame kangdum ponlo jo. Lasi kecho hormu chot kali, lang kejun avar sai tame kesung dokoklo. Dongkol tame kanglumpo. Lasi pinong ave ejo arve kejang tame labangso hem kanglumpo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum lapen Nomati MAC mate EM Ritesh Enghi aphan tame labangso arong prapjin pen nanghumri asonte mesenji. Lasi pini neli labangso arong nangkahumri ke lang kethe pen kesung keboi aphuthak si neli nanghumrilo. Den arong pen Arun Terang, Public TV, Karbi Anglong. Aphrangsi neli ahin pen Public Karbi Anglong TV apherangke mate abitung dungan sami chorolo, la neli ahin nangkehumri, kehumri chot. Lasi neli ahin pen chiningri alam abang ke pini lo sini lapen katuve ajo jo pangthang ason lo, la arve kejang ajo. La neli ahin abang ke biri pen la pini hongkit kayam ta inglum laplo. Lapen non hem ta kanglumlo jo, non monit anbak si klanglo, la hem arlo sitame. Lapen sok chibi adim sitame. Pini hala hong klang abonai patame hala along ling duklo, rurailo. Sok sitame non paling athak si bat-etlo. Lapen bi sitame aroi lang la kanglumlo, hala PWD atovar alongsi hadak si mane kokom-etlo. Angko longhong sitame la PWD atovar alongsi kokom-etlo. Lapen vo sitame nelitum a-um pen asomar amokha abang ke nep esi. La a-um along thap-etlo, akethe mokha abang ke la Kiting angsong, Ingti arong angsong si etlo non. Mate ke nangli ahin pen la Nomati MAC Ritesh Enghi sir aphan pilo chiningri po? Neli ahin pen chiningri abang ke neli hem labangso alang kethe abang kailo, laso keboi kesung abang. La Nomati homosti ilitum kachinghon MAC mate EM akehai Ritesh Enghi aphan ta chiningrilo. La neli hem akesung keboi lang kethe ajoine kesung keboi pen ne nangrap ha pusi chiningrilo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan sitame chiningrilo. La neli hem lang kethe ajoine akesung keboi pen neliphan nangrap ha pusi chiningrilo. Tangte nangli hem patumi adap pen arve kejang. Pini anke neli pleng-etlo, laso aphuthak nanglitum hem kethe keding atum nanghumrilo ma, la nangkerap, ai, nangkerap aphan? Non amat ke ajat abirta ta avelang lapen nanghumri abang ta avelang. Moti abang ke chinine he neli sitame. Lasi neli men abang ke Budhoram Ronghang, neli rong abang ke Den arong, Inglongkiri Bingso Terang arong. Nangli ahin pen ke laso lang kanglum aphuthak ke prapjin pen rap thap tong chiningri po ma? Neli ahin abang non ma kesung ke kalang lo. Sungpik anlo jo. La sok sitame hala abalang kebonai pen sitame lang hala longling duklo, rurailo. Anke laso sok sitame mane champo bidi adim ta avedet le. Lasi non angko non monit ta lo la nangkam nung pulote nelitum ke laso sok ta kachiroi ta sitame nelitum ke sungpikji. Tangte la ilitum mondol atum nanghumri ma, ilitum area mondol atum Halagiang Kiphuri mondol abang? Mondol atum ta non amat ke nanghumri e, lapen kaprek akethe keding atum sitame nanghumri lang non amat ke. Laso lang kesanji aphan ko-an arni ni, ko-an apor nangji? Laso lang kesanji abang non amat ke angthek avelang, athe pu arve ta jangbom lang. Ibatji si angring dolang. Lasi dongkol sitame nelitum dongkol chu-ilo. La dongkol ajibha apot mane inglum dolo. Anke la kopilo laso alang ketir si nangchonbomlo, kaprek hem si ichesok dak non amat ke. Chorolo ante.